Huriana ni haolongan ni Tuhatta Yesus Kristus, tapuk kama parminggota. Tapuji matuhatta sian buku ede nomor 12 ayat sada sahatolu. Dipuji rohakondo. Jauh
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Say paeleng mapinggol mo tuaw, hapogani paluahonaw. Say homa gabe dolok batu partano batuan diaw. Gabe huta na goting laho panguluhonaw. Ay hodo partano batu aku hian. Dohot pangon diaku. Jala alani guarmu. Say iring-iring ommu jala toguonmu maaw. Tuhodo ale Jehovah au marhaposan. Say unang mapaulak au, saleleng ni leleng la. Say palua maaw, marhite-hite hati goranmu. Haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami na di badua gijang. Disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Asa disegai akka ulaun ni si bolisi. Say padungo mahami marhite-hite tondim na badiai. Asa unang tarpedem hami di bagasan dosa. Alai asa monang hami sahat rodi ujung. Jala asa mardame hami saleleng di tanoon. Pai masahat hami tuhangoluan nasora suda. Marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata sian bukuede nomor 440 sia ayat sada. Sai solhot tu silang me. Tatangihon ma patik ni debata, ima patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gicang, dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gotung gabe si sombaon, manang sioloan. Dia dolapatan ni ondo. Ikon di habiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asadang jadi iba marsomba tu sombaon manang tu gana-ganaon. Mangido hanguluan siani.
Jaladang jadi oloan bego manang ulpuhan ni hadatuon. Jaladang jadi pos rohani ugasan hamiton atong rak mangidogogo mahita tu adopan ni debata laho mangulahon patiki. Ale diwan debata. Tapuji matuhata sian buku ede nomor 296 ayat sada saat 2. Gargar dolok tapor batu. Tato topi ma desata tua dopani debata martangiang mahita. Ale debata nami namara siroha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hamiro tujolom. Huhilala hami. Rikot doa seni roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido umbai nahu paserep pami diri nami sadarion di jolom. Jalahu paha topot hami tungna jot dohami manibil sian akka dalammu. Nabadia songon biru-biru nalilu. Saya unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i. Aidang di halomohon roham hamatian ni akka perdosa. Alai hamu baon ni roha dolomo ni roham. Asa mangolu. Se sama saluhut. Hageduhon nami. Dohot pangalausian nami. Marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahotma asni roham dihami. Marhite-hite panindangion. Dohot hagogoon niton di porbadia. Asa tarapul situ tu rohanami manjauho. Asa patau tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangopon ni guar munabadiai. Amin.
Tapi gema hata baga-baga ni debata taringotu hasesane akadosata. Alani pangalasiota do umbaina tartulang Kristus. Jala binaheni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitian ni hasonangotta. Jala binaheni bugangna malum itahilala. Hasangapon ma di debata na dikicang. Amin. Tapuji matu atas. Sian bukwede nomor 500 ayat 2 dohot tolu. Nalo jaho dongaki. Turpuk epistel di Minggu Sedarion, imana tersurat di Markus Sada, mamukasian ayat 20 sia, sahat 30 sia. Tajahama marsikat soring. Dung ruar sian parguruani, manigor dibongoti nasida ma jabuni si Simon dohot si Andreas. Rapon si Jakobus dohot si Johannes. Jadi didapoton maibana dijama matangana na pahehehon. Dungi ditadikon pane-panei maibana jadi dihobasi ma dinasida. Gabe sudena sida nasahutai marpungu di jolo rumai. Dungi manogot nai borngen situ tu dope hehe ma ibana tu balian laho matangiang tunalungun. Jadi dung jup paksa didok nasida ma mandok ibana sude halak mangalului ho. Laos loho ma ibana marjamita
tu perguruan nasida. Na dilihat Galilea, jala di pabali aka sibolis. Olat nido sahatna. Martua ma akan atau mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Tapuji matu hata, sian buku ede nomor 262 ayat sada dohot 2. Jehovah Tuhake. Tahati dakon ma hapor siautai, songon na hinati dakon ni dongata hapor seaon di sandok portibion, rak mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosa, nato mapalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman natin nubon ni si Maria, nagabi-gabihan siyanton di porbadia, na sa bubuan. Ido tu hata, na tumao na bernit, di pangumuman ni silatus, na matetarpazal do iba na dia benar silang. Na tua tu banua toru, yung tanong. Na mulak ngolo ya di patuluhon. Na manaik tu surgo, la sundul siyamun di bata Jehovah. Amanai pargogo na suatu dosa ni. Disima iba na ay mamlak siya. Mangumi halak na ngulu do namate. Au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan badia. Doho dihasesan ni dosa, doho dihatai mandok, mula mangulu dosa godag ni halak nang mate, doho dihangoluan no soras sudah. Amin. Tapi kema titing na masa di minggu ta sadarion. Parhaladu HKBP Serpong Pasahaton. Selamat hari Minggu jala selamat mandohoti permingguan di bagas joro dohot napatu pahon permingguan di bagasta ganup marsada-sada. Laos puhut ma pasahaton nami sian parhalado. Selamat ulang tahun hari hatu tubuh. Tuhuria namarulang tahun di hari hatu tubuh, dohot namarulang tahun parsari peon di minggon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhata, mahita saluhutna. Tikting parjolo, gorni mingguta, ima minggu seksagesima. Sadarion minggu 4 Februari 2024, masuk mahita tu minggu seksagesima, lapatana
ono puluari adorang ari haheheon. Topik mingguon ima debata saleleng-lelengna do Jahoba. Napaduahon tikting parbagason. Tikting parjolo dohot paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ima Dalton Frederick Munte. Ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Ianakon ni Amang Oberlin Munte. Inang Rasnika Sihite. Dohot Priska Noprianti Pasaribu. Ruas ni HKBP Kana Resort Kana Duri. Boru ni Amang Robinson Pasaribu. Inang Rita Siagian. Pasu-pasu parbagason di Patupa di hari Sabtu 10 Februari 2024 pukul siawib di HKBP Kota Dolok Sanggul. Ruas Nataba Mamuka Sadarion Minggu 4 Februari 2024 nunga di jalo gabe ruas ni HKBP Serpong sada keluarga Saud Jennifer Tambunan Inang Indah Lestari Hutasoid dohot sada dakdanak nomor register 1247 pindah sian HKBP Petojo Resort Petojo Distrik 8 DKI Jakarta masuk Tuwik Efrata. Paduahon keluarga Niko Juli Habonaran Saragi Inang Lisa Penita Deborah Pardede nomor registrasi 1248 pindah sian GKPS Helvetia Resort Medan Barat masuk Tuwik Bethlehem. Patuluhon keluarga Rihat Marbun Inang Sinar Simamura dohot sada dakdanak nomor registrasi 1249 pindah sian HKBP Cakung Resort Cakung, Distrik 8 DKI Jakarta, masuk Tuwik Kanaan. Paupaton, keluarga Peri Kurniawan Damanik, Inang Desmaria Christine Sihombing, nomor registrasi 1250, pindah sian HKBP Maranatha Rawalumbu, Resort Rawalumbu, Distrik 19 Bekasi, masuk Tuwik Nazaret. Nunga be di Patadahon Nasida di Parmingguon pukul 8 wib nakinan. Paupaton Pandidion Nabadia. Sadarion Minggu 4 Februari 2024 di Parmingguon pukul 8 wib di Patupa Pandidion Nabadia tu 10 halak dakdana. Palimaon Pakobasion Pertangyangan wik. Parhalado manosoi sude, ruas nihuria di Ganupwik, asa dihaburjuhon mandohoti partangyangan wik, songonon mahatotuon partangyangan ni partangyangan di Ganupwik na dipuka pukul 20 wib. Parjolo hari Rabu di Wik Ebenezer di keluarga Sintua Pintua Samosir Inang Elfrida Huta Galung. Paduahon keluarga Nyonya Nurmaida Silitonga Boru Manurung. Patoluhon keluarga Siur Mida Manulang Boru Ritonga. Rabu 7 Februari di Wik Philadelphia. Ima nama jabui keluarga Nyonya Parohon Lumbang Tobing Boru Sinaga. Keluarga Jabangun Lumbang Gaul Inang Marniwati Bondar. Patoluhon keluarga Marlon Huta Barat Marlon Butar-Butar Inang Yusni Marlina Sinambela. Kamis 8 Februari 2024 di Wik Kanaan Ima keluarga Bilmer Sihole Inang Esrawati Sinaga. Keluarga Harlen Pasaribu Inang Erniwati Dos Nauli Borugulto. Kamis 8 Februari 2024 di Wik Jerusalem. Ima dijabuni keluarga Amang Sintua Nepos Pakpahan
Inang Epelin SA Napitupulu. Kamis 8 Februari 2024 di Wik Bethlehem. Dijabuni keluarga Rudihat Edgar Hutagalung, Inang Marlise Marpau. Onopon, kalender ni HKBP 2024. Mamuka di pertengahan Desember 2020 tolu, nunga di Sagihon Garejata, kalender HKBP 2024 Tuganu Ruas. Parsagian Sada dikoordinir sekretariat, jala di Sagion Turuas, Marhite Sintua Sel. Turuas nasomanda pot kalender dope, boy ma paboahon tu Sintua Selna, manang tu sekretariat. Papituhon kartu ruas online. Gareja manosoi sude ruas ni HKBP Serpong, asa humatop mengaktifkan kartu ruas online. Marhite kartu ruas online, sude ruas, boy paturehon data keluarga, dohot mangida, status pelean bulanan marhite online. Hatorangan naung mapit, boy ma taida ditikting naung disagihon di grup WA, grup Wik masing-masing. Pawaluhon, pengaturan parkir di HKBP Serpong. Tim perparkiran HKBP Serpong sudah mulai mengadakan pengaturan perparkiran di HKBP Serpong sejak hari Minggu 14 Januari 2024. Berikut adalah hal yang harus diperhatikan. Terdapat aplikasi parkir HKBP Serpong berbasis Android untuk menginformasikan ketersediaan parkir mobil di lahan parkir. Jemaat dapat mengunduh aplikasi tersebut di tautan yang tertera di warta. Dengan aplikasi, jemaat dapat mengakses pemberitahuan-pemberitahuan tentang parkir gereja. Detail yang lebih jelas bisa dilihat di warta yang telah dibagikan di grup WA masing-masing. Pasiahon, aka ulaon di HKBP Serpong nanaing di Patupa. Jolo kate kisasi sidi tahun ajaran 2023-2024 nunga di Patupa Muse di hari Sabtu 3 Februari 2024 pukul 15.01.16.30 WIB. Permingguan sekolah minggu tahun 2024 nunga di Patupa Muse Sadarion Minggu 4 Februari 2024. Permingguan remaja dibuka Minggu 11 Februari 2024. Pembagian creativity book, dohot Bible reading log, sekolah minggu periode Januari sampai Juni 2024, nunga di Sagihon Sadarion Minggu 4 Februari 2024 di Ganup kelas masing-masing. Pertanyaan bona tahun Korgabungan Solideo HKBP Serpong di Patupa di Bagas ni Amang Sintua Albert Simanjuntak Inang Eli Hutauruk Sadarion Minggu 4 Februari 2024 pukul 10 WIB. Forum diskusi kerangka transformasi HKBP dan prioritas transformasi HKBP Serpong tahun 2024. Di HKBP Serpong, naing di Patupama di hari Selasa tanggal 10 Februari 2024 pukul 20 WIB, maringanan di ruang ibadah HKBP Serpong. Dohot narasumber, Amang Sintua Albert Simanjuntak sebagai Ketua Komite Transformasi HKBP, Insinyur Elisa Lumbantoruan, anggota Komite Transformasi HKBP, dan Amang Sintua Marakup Manik sebagai anggota Komite Transformasi HKBP, dohot saluhut parhalado di HKBP Serpong dohot ruas di Otangdo
mandohoti ulaonon. Songonima jo suara nitikting sadarion hatorangan naumapit taringo tu akabarita tikting dohot tikting parhepengon boima taida di tikting naung disagihon di WA Ganu Week Mauliate. Tapujima Tuhata, Sian Bukwede nomor 500. Sian Bukwede nomor 8 ayat sada doho 2. Ukap bohal naum mule. Dameni dewatana sumurung sian saluhut naroha. Imama ngaramoti akate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata naga beturpuk jamita. Di bagasan parminggota sadarion. Imana tarsurat di buku ni panurirang Yesaya bidu 40 ayat 20 sada sahat rodi ayat 30 sada. Songonoma didok hatan itu hata tapai hutihut ma di bagasan rohata. Tungso mamoto hamu, tungso dibegi hamu mai, tungso pinaboa tuhamu sian mula-mula. Tungso ditibangi hamuma aka ujahan ni tanoon. Marhabang sa ibana di atas ni liat portibion. Jala doson sihapor aka pangisinay. Ibana pahebang aka langit songon dagangan na halus. Dipahire na sida songonabit udung-udung bahininganan. Ibana pasahaton aka panggonggom gabi suada. Aka panguhum di tanon gabi marlea di bahin.
Ipe nasida di Suan, ipe nasida di Saburhon, ipe marurat pakal nasida di Tanui, asal mangobus sibana dopak nasida, nunga malos, gabi dihabakon haba-habai nasida, songor rapan-rapan. Tungtui sema patudoson muau, pabua sumana utusi, ninna nabadiai. Manaili ma matamuna dopak gijang, jala idahamu, tungi sema namanopa akai, tungi sema paruar parangan nasida marbilangan, ibana tahe, majau luhut nai di guar nabe, marguru tu hinagodang ni gogona, jala ibana do nasun hinagogo, dang tagamon lilis nang gosada. Buasa ma dohonon muale Jakob, jala didokho ale Israel. Bunido dalaku maradopon Jehovah, jala dang maruli uhu mau sian debataku. Atehe dang dibotoho manang dang dung dibegeho debata saliling-liling na Jehovah. Sitopa aka ujung ni tanoon dango loloja manang madate ibana jaladang hadoduan pikiran nai. Ibana balik mangalehon gogo tunaloja, jala dipar gogoi situtu, aka nasomargelok. Loja pe aka doli-doli, jala madate, jala tarsuladit aka namardaging natabos. Alayak ka namarhaposan tu Jehovah, maruli hagogoon mardapot-dapot. Gabe marhabong nilali laho manaik, marlojongi nasida dangololoja, mardalani nasida dangolo madate. Disido yang go sahatna, horas madihita saluhutna, songon na suelu sinay pudiado, wado nagudang go parsualam muna. Songon na maul hamu mangalu siapa lah horas sudok. Amanginang memang hampir sudi dorahi tahya mengadupi persoalan nati. Pergumulan hamaolo di tonga-tonga ninguluta. Jalan molo adong pen waing dangang persoalaku amanginang ninna najolo pasti doahya. Manang tujulan ope pasti doikon mengadupi persoalani. Boy dohonot tamanginang dang terpasidik kita. Saleleng mangulu kita di tanoon. Dang boy likak kita. Dang boy malua kita. Sian ragam ni persoalan. Hamaolon natuktong tapar sirangguton di tonga-tonga ninguluta. Ido kan? Ido. Holani tutu bohado bahenota menghadapi persoalan namasa, menghadapi hamaolon di tonga-tonga ninguluta. Jalai kodohonota do ragam nama baik kita huma susah, ragam persoalan nama baik kita rudut di tonga-tonga ninguluta. Adong mai nadeba alani aka ekonomi, nadeba mungkin alani pangalahon aka yanakon, nadeba alani parsahiton, nadeba ala soharu dilehot demata akan napinangidona dohot lanak kana asing nama bain ibana nama baik kita say toktong marsiranggut di tonga-tonga ningoluta diragam niaka persoalan molotung pe adong halak na mampu senyum na mampu say songon na minar aladang boy dohonot tadang adong persoalan di bagasan nguluna sipata dohonot tado sisakwi sahik nabido. Ido kan? Ido. Amangin ang marhite turpuk jamita sadarion. Dohonot tado buhado bahenota mangadopi aka persoalan
akahamaolod di tonga-tonga ningulutai. Nade bahalak hola masa parukilon, masa hamaolon, pitor murah-murah madeli. Pitor murah-murah mardadi, marungut-ungut. Pitor murah-murah musay manalahon halak nasing alaniam magebe songono na inna. Bahkan dakolak kalak di salakon, termasuk debata. Bahkan dengan pamikirion nasipata, gebe malu ibana siat Tuhani. Danga adil Tuhanon. Bahasa dang songonon ibain ninna, bahasa dang songonan, gabe humasusa au. Omma najut-jut masa. Amanginang, Jesaya biduo pak puluon, sada apul-apul do na pinasaha ni debata, marhite-hite panurirang Jesaya di tonga-tonga ni bangsa Israel natongon di bagasan parukilon alani terbuang di Babel. Boydo tado porrohata songo dia do hasusaan naniado pan nasida. Songo dia do parukilon naniai nasida alani habuangani. Dok-dok jalaborat do di tahun nasida. Alai marhite-hite hata ni demata apul-apul na pinasahat na pinomat adong tolu hal. Nanaing si parsaulihonon ni bangsoi. Asa marhite-hite siani margogo nasida mangadopi hamaolon na masa dinguluna. Na parjolo di pasunggulhon debatado tunasida marhite panurang Jesaya. Taringot tu hadirion ni debata. Natung jot-jot gabe di halupahon bangsoi. Bahkan boy dohonota ala na ditudalhon bangsoido debata. Ala na di halupahon bangsoido debata. Ubahen na marukil nasida. Ido bahen amanginang di pasahat panurang Jesaya do sunggul-sungguli marhite-hite suku-sukun na retorik. Tungso mamoto mahamu, tungso dibege hamu mai, tungso pinabuaan, tuhamu sian mula ni mulana. Tungso ditibangi hamu ma aka ujahan ni tanoon, dang naso diboto bangsoino ni daw. Dang naso takas panadaw taringot tu debata di bagasan ngulu nasida. Daong takas do. Sudedo di boto nasida. Alai tung ditudalhon nasida. Di pasunggulhon debatama tu nasida taringot tu hadirionna. Pabua ibana do debatasian mula ni mulana. Na margogo na manopa. Bahkan molosipata pe di gabe di paihuti nasida nang akka hagogoon ni portibi jala gabe hirana mabiar nasida tu bangso na bolon na papatu doa pataluhon nasida alai di dok demata. Sahira si hapor doi dia dopan ni demata. Nang akka na manguluhon nasida nangaka parhuaso pe satok kido molo naing lomorohani debata mangaripason naing mangabolokon nasida satok kido nasida tubu satok kido nasida martubur alai hola roha bahabani Tuhani pitor selesai gabe suhada do nasida saluhuna naing paadaron ni debata hagogoonna mengatasi hagogoon na adong di tanoon. Imana parjolo naikon sihanguluhonon nasida. Asa marhite-hite na paadarhon taringot tu hagogoon ni debata. Mulak marpos ni roha. Mulak marhapor siyaon bangsoi tu debata. Sarupa do yamanginang. Molo mangido pangurupiok kita tu sasahalak. Totu ikon akwata do hagugoonna. Ikon akwata do hajagoonna. Ikon akwata do kemampuanna. Asa olo asa barani hita
mangido pangurupion tu ibana. Dangi hido. Molo so tatadda do manang molo tabereng do gale-gale rahi tape bado benon nan mangurupia mati. Ibana pe hirana naing habak konon niya luguro. Wita bado benon niya manugwaw. Ningor rupani. Ikon natakas do tay bereng togos margogo asa posrohata. Imana parjolo di paadar debata sumuang hagogoon na asa mulak marhapor siyaon bangsoy na marukili tu debata. Amanginang lausidon waing na pinasunggulhon ni Tuha turpuhot tuhita. Jangan pernah ragukan kekuasaan, kemampuan, kehebatan Tuhan dalam hidup kita. Selama kita meragukan keberadaan Tuhan, maka pada saat itulah maka persoalan-persoalan akan semakin banyak menimpa kita. Napadua ho namanginang tungdang tarpatudos do debata martibak kon nasa na adong di tanoon. Memang hadirion ni hajal mautado selalu mencari yang terbaik. Kalau ada nomor 1, ngapain nomor 3 atau nomor 2? Kan itu? Dan na kampanye udah down. Alain yang madonokku selalu mangaluni na dumenggat dohita. Itu yang donokku. Kan itu? Jala jo dohita berupaya membanding-bandingkan moloon songonon. Nangpe belum tentu ukuran keterbaikan nasida selalu hobar tu penilaiatai. Idon waing naing dohonon diturupuhon. Tung tarpatudo samu maau sian akana asing ninna debata. Ala memang jojot di partudos bangsoi debata. Ala talu bangsoi tu bangso Babel. Gabi diraju minasida adang gogo bedebata. Ay ngatalu bede bata, adang mampu bede bata paluahok kami, atong talului ma debata alternatif, talului ma akan atuk mangodihok kita. Ido naniula nasida, jala ido na jojot masa di tonga-tonga ningolut tamanginang, murah-murado hita munggil. Holam maruba tu rumah sakit, dang malum 2 hari hita rumah sakit, peterodo hita, toy mak. Tu buhi meta marubat malum bosianina. Kan itu asal mamalum inna na peting manang nasongod dia be. Sanksi do pehita tuha gogoon dohot huaso ni debata na tuk paluahon dohot mangodingi hita di tonga-tonga dinguluta. Holan ala sotar balos, holan ala sopitor maralus akan natapangido dohot natatangnyakon murah-murah meol, murah-murah mengalui aka hapidingan na asing. Odo na jojot, ubana gabe tapartudos debatai dohot akana masa. Tarpatudos donuaing debata sitopa saluhut na dohot akana tinopa. Amanginang kalau memang ada Tuhan yang mampu mengatasi apapun yang ada di atas bumi ini, ngapain percaya kepada ada yang di bumi ini? Buasa dang tuibana. Jala ido na pinasunggulhon ni Tuhata. Di hata ni deta nakin nomor 500 ayat 500 tolu ayat 2. Rahis jala maol dalanmu dok-dok silangmi dopak gijang ma panailim nina kan? Nah persoalannya ketika kita mengalami banyak kesesakan dan kesusahan, apa yang terjadi? Kita lihat samping kiri kanan, kita lihat kemana-mana, mana yang bisa menolong kita. Kita lupa akan yang di atas, kita lupa akan Tuhan yang mampu menolong dan menuntun kita. Napatuluhom mamanginang. Didokak na bisuk, the important thing about the problem, just not about solution, but the strength to gain that problem. Satu hal yang penting tentang persoalan
bukan hanya tentang solusinya, tapi adalah tentang kekuatan untuk melawan persoalan itu. Ini yang harus kita ingat. Dan terpasti di kita persoalan na masa di nguluta manginang daun. Alai sotung holan tu solusina, sotung holan tu holan dalam keluarina tapi kiri. Lupa kita, pabuah boydo mardala torus persoalan di tongah-tongah ni nguluta, alai lau sadala dohoti, sadala donang asini rohani de mata, na mangalihon gogo mangurupi hita mengadopi persoalan. Tudos songot turpuk tahun di bidu 40 oma mula-mula ni hadadabu ni bangsoi tu paruhuman na di Babel. Di bidu 30 sia luba-luba dopei paboa ikon uhumon de bata tarbuang na sida tu Babel. Di bidu 40 nunga tarbuang na sida. Jala di bidu 40 oma roa pulapul ni de bata lahu margogoihon na sida. Kita bisa bayangkan amang inang, ini awalnya. Dan bukan berarti ketika Tuhan mau menghibur, Peter gawe dohonon na mulak mahamu daun. Asa margogo hamu madalani uhumi, asa margogo hamu madalani habuangani, ido nanaing dohonon ni turpuhon. Jala tabayang maju amang inang, diturpuk epistel tanakid di Markus bidu sadai. Mamukasian ayat 20 sia 130 sia cukup menarik go dina pina malum ni Yesus si matua ni si Petrus sian pane-pane. Holam malum si matua ni si Petrus si Peter marudur-udur halak mabuan akan amar sahidna tuadopan di Yesus. Bahkan sudah nasahutai marpungu di jolo ni jabun si Simon Petrus. Sudah masih buan sahidna. Tapi satu hal yang kita perlu garis bawahi ya manginang, di ayat 30 opati, jadi torobdo akan hasitan nama ragam-ragam sahina di pamalum, jadi torob dan didok sudah namar sahiti malum. Alayah dohononna, torob namar sahiti malum. Nah yang dohonon nadang sudah HP nata pangidoi ikon mardongan solusi. Dan sudah akan amar sahid martangi yang di hadapan di debata ikon malum. Itu yang kon si ingota tamanginang unang gabe gagal paha pita namar hapor siaon di Tuhani. Sotung alani ragam ni akan atapar sarangguto di ngoluta. Ngamar tangi yang awamang padita opat tali sadari alai dang di BG Tuhani gabe dohonot tasongoni dang ramalua ausian hamaulanon ninna ngamar uba tawamang ngamar tangi yang ngau alai dang ramalum sahiton ninna dang adil Tuhani dang di BG Tuhani tangi aku so tung gabe ninna. Nats ini mau mengatakan bahwa banyak orang yang datang dan banyak orang yang disembuhkan, tapi tidak semua yang disembuhkan. Bukan berarti Yesus gagal. Bukan berarti Tuhan tidak bekerja. Bukan berarti Tuhan diam. Amanginang, ido nanang dohonot tamu saya di bagasan huriata do ngeluta. Di bagasan titingta opa pulopat talak natar surat natongod di bagasan persaiton. Nang peganu pahari ganu minggu martangia kita Tuhan asiroham. Molo pangiduata marhamalu memasaluhna. Betul? Betul. Tapi kita katakan bahwa kalaupun ada yang tidak sembuh dan pada akhirnya menjadi loasau, dang madok gabe gagal debata ido neng dohonon. Tapi kita mau pastikan bahwa Tuhan juga bekerja di sana. Memberikan kekuatan, memberikan penghiburan, memberikan semangat untuk memikul penderitaan itu. Untuk memikul kesulitan itu. Karena upah dari kemenangan bukan hanya di tengah-tengah dunia itu. Dunia ini, tapi di sana. Ini yang perlu harus kita ingat. Amanginang, jalaido na yang dolon na. Ngulun ya kana porsia. Taruli gogo namar dapot. Didok na tua-tua.
upama ni na tua-tua sian na poso pangalapan gogo sian na tumua pangalapan boda. Lapatan na molok ka na poso tarpangasahom magogona. Tapi ingat gogo pe na poso alayadong go batas na. Boy do loja? Boy. Boy do gale? Boy. Tapi kita mau katakan orang yang senantiasa berpengharapan dan menanti-nanti Tuhan, dia tidak akan pernah lelah. Kenapa? Karena kekuatannya selalu diperbaharui oleh Tuhan. Retes jala galedo ibana alai toktong margogo bahenon ni Tuhani. Ido nuai ngolu niakana porsia. Sahira na lali na habang belga loja alai say mardapo dapo gogona. Dan itulah ciri hidup yang diminta oleh firman Tuhan bagi kita hari ini, Amanginang. Bahwa kita, kemampuan, kekuatan kita akan selalu diperbaharui ketika kita senantiasa percaya dan menanti Tuhan dalam kehidupan kita. Apapun persoalan. Itu sebabnya Rasul Paulus dalam Filipi 4 ayat 13 berkata, segala perkara dapat kutanggung dalam Dia yang memberi kekuatan kepada aku. Saluhuna do tarpatu paau marhite-hite ibana na margogoy honau. Amanginang, persoalan pasti ada, tapi percayalah kita mampu menghadapinya karena Tuhan senantiasa memberi kekuatan bagi orang-orang yang percaya. Amin. Martang yang mahita. Mauliate male Tuhan, ala denggan basam asini roham. Taruli hami di hanguluan nai baru marhiti hatam di bagasan obbason. Di tongan di bagas joromodo hami Tuhan rap doho tak karwasmu. Majakon hanguluani. Ima tutu Tuhan. Dang terbaik kami jaladang terpasidi kami. Ragam hamaolon. Parukilon. Naikon adopan nami saliling mangulu hami di tanon. Alay marhiti-hiti hatam. Dia puli di pargogoy ho hami Tuhan. Asa mulak manada hami. Dohot unang gabe ganggu be hami. Dihagugon mo pabuah hodo de bata. Namanoktong. Sian mula ni mulana sahat rodi ujunga. Pargogo jala panopa. Danga dong tudosan muali Tuhan. Danga dong natuk mangatasi ho. Alani ali Tuhan. Asi roham, urupi hami, asal lubi pos rohanami maka porsiai hodi ngulu nami. Jala asima roham, pargogoi hami toktong satia pai mai mahoko. Jala asataruli hami dihagugon namar dapot-dapot, mengadopi ragam niakana masa di ngulu namion. Tuhan, mau lihat madiho, di paso-paso ho huriam HKBP Serpongon. Rupi jala pargugoy maka ruas na martaba natinik tikos sadarion di tongani huriam. Asa gabe ruas na burju, ruas na mangulu, natoktong porsia jala mamelion dirina di bagasan ngulum di tonga-tonga ni huriam. Laos songoni mali Tuhan nami. Di bagasan minggu sadarion, di najinakon muak kaposo-poso marhiti-hiti padidion na badia na pinatupan ni huriam. Jakom manasida Tuhan, gabe parjabar di harajonmu, gabe dakdanak na magodang di bagasan hapor siyaon na sitong, paso-paso nang naturasna. Sa margugo, marmudu dohot pagudang-gudang akada danak na pinasahatmi. Tuhan, di bagasan nobason, hobar tu hinasitong ni hatam, hodihon jala hubuah kami ma, saluhu na nahupar siranggut to kwa kami. Nahu pergumbul ho kami di ngulu nami. Mana ngahape persoalan. Di hami ganuk marsada-sada nang dia karwasmu. Dia kadatongon marsahi tali Tuhan. Lehon hagugon. Lehon pakirimon na mangulu. Makiri masiniroham. Anggiat jupangan hamalumon. Jupangan gugu. Doh semangat di tonga-tonga ni nguluna. Pargugoy. Jala leho semangat nang disaluhu nakakaluargana mangurus kana marsahiti. Songoni nang ka dokter ubat
Parhitianmu mangalihon hamalumon. Ali Tuhan suang sonima. Saluhuna kanahu parsita rohanami. Akanahu hiripami. Ajari kami Tuhan. Laho mangatusi saluhuna kadalanmu. Ang giat hobar tuak kasihol ni roha dohot pangiduan nami. Tungju pangakana hu pangiduhami. Alay molo tung soharu jupang dope lehon habengeton. Dohot hatugon ni roha. Laho mangatusi saluhuna dalanmu di ngulu nami. Mauliate madiho Tuhan nami. Paso-paso mahuriam. Paso-paso mangulu nami. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari di mahita lau suhu mata papungu piliatan.
Ali di bata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan. Dohot na saulibasan na mauliutus. Hupasahat kami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gebe uap na khusus di julum. Paso-paso may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasanani leon mi Alea manami na di banua gijang say pinorobadia magawarmo. Sero maharajon. Sesaut malau meneroham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarin hanguluan siapari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ayo di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sordakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasarohon ma damena tutodim.